Tá tú a géisioach leis na nagaelgals Raidió Rí-Rá. Fáilteas deacair lucht éisteachta tá sibh ag éisteacht le Podchraoladh nagaelgals Raidió Rí-Rá. Is mis Sinéad níos scully agus nniu tá burt gaelgals eile lom tá Dúlra ní anla? Great on Ray. agus inniu baimid ag léir Mariel topic derb anam an hIcke. Le roiimid níos mó Mariel sin níos déine ach dúsplóra rachmid Raidió Dúlra agus chuirsí is beag nagaelgals an Podchraoladh seo agus an cinál structure tá buinte le gacrod. Hi, so is mis Dúlra agus is mis ceantin na gaelgals nói agus chumar tús leis an lechanach Instagram sa bblion 2021 agus tá 8 agan an an lechanach agus bíimiid a chur póstáil suas faoi cuasaí fashion faoi rudidir be faoin spéir na rudaí bhfuil spéis agan antú agus bhirtíomar am líana Podchraoladh a dhéanamh chun or simime a phlé a ríis agus táid goléir scape timp na tíra so ceapam mar go méid sé jazz. Podchraoladh a dhéanamh chun níos mó ama cabla na céile agus chun or scéalta a roinnt liver fád táid cósásta or scéalta a roinnt liv a ríis ach an radio Raidió Rí-Rá so ba an chlór radio fáil agus le clostáil Raidió Rí-Rá gach cédaoin agus an sin is féidir aáil ina dhé sin Apple Podcasts agus Spotify. Okay, Carja, so it's Miss Rachel. Agus táid seo aniu, well táid léir an seo aniu, chun leabhart libh faoi téma atá an de riamh agus atá an chungách le marí. So mar a dúirtné táid an seo chun leabhart libh faoin hIcke, the hIcke. So mar bhfuil taithí agad leis an hIcke tá sin ceircolóir agus táid an seo chun éiste a bhíú díobh. Is móthúáin an hIcke. Tá sé ancasú le gestion dearhan chuir capan sibh cadí. Yeah. So is an hIcke mothúáin a mohíonn tú nóir a déanaan duine rud aigen nó nóir a déir duine rud aigen nó bhéidir nóir a caiithinn siad rud aigen a churann is deachart nó a churann gestionart ach tá sé níos measa na seo. Don chuid is mód am nóir táideag caint faoin hIcke bhí muidir caint faoin buúcail nó cálín a bhfuil muidir súla amach leis. Ach freisin is féidir an hIcke aáil ó do plán, do cairde, ó daoine atá tú ag obair leo. Agus an rud is tábhacht ná nóair a fáinne tú an hIcke níl aon dul arás. Tá an hIcke agat inis agus níl tú i ggéirí a bheith buinteach leis an duine seo níos mó. So formar an sppraige don agran seo ó Insta chun an ó Insta. So hunnig mé scéal ó Colleen Charlene Murphy an tanamatáí is influencer í ó bailí achlia agus just déanaan si scéaltí faoi cursí fashion agus cursí smuid agus rudí mar sin. Agus láháin cursí ceist suas a scéal ag cur an ceist cad a thugann an hIcke. Agus roiinn sin na freigraí agus bhí si cógranmhar. Bhí an chuid acu cóseafódach agus is bhí mé cuioine leis an gcóire agus as sin amach bhí mé díirithe go méid mé ag play sin leis na gaelgals. So cálí ní, cad a thuúla sibh faoin hIcke. Dumsa níor thula mé tracht gotí cúpla mío hin, níor thula mé ó na man thuisiil nó in sin. I think gur thula mé ó Love Island nó daoine caint mar Love Island agus agrá gur go bhór duine aigen an hIcke ó duine aigen leú agrá le lomhéin is turin hIcke le chunas ó bhfuil brí buinte leis an bhocail din. Ach nuair a hiig mé chuir is brí leis bhí mé gra lomhéin ó Isa is fearrodation cos bhíic mé beidir le cara nó duine ón over na rud mar sin agus dhéanamh siad rud aigen agus ní bheith gurí bheith buinte gló in éoncur níos mó. So is there gur fearród an hIcke agus dhearhin gur bór mé gur thula mé an céadúir ó like Love Island agus a héad céirt fiú dúils. Yeah, bhíon dúirt mar an ggéine thula mé I suppose a hétrocht Phoenix nó Love Island nóvílas seachtig agus ben an chéadúir bhreathnaí mé Love Island agus bhí mé go héile is go homlan gafa leis le tois agam go bhíon
Love Island beaggan on conspóideach a caian sé go mórlam agus imóthirm se ní bhí nach pí frí a gceist, but nuair bhí mé mar an ggéine lása, sa bhád céine lása nuair thula mé ar dús céard tá gceist lei sin ach nuair smaoinn tú siar ar taithí atá agus le héine, búthil cálín cara duine an obair aon is to say strong share daoine ar an train like is cuihann lumsa uairháin bhí mé ar an train mágin luúna bhí an chur ban ceistarm mar bhí fidial lom agus bhí si chur ceist arm cén cuasa bhí á dhéanamh agam agus dúirt méid go raibh me chuna bheith múir ceol agus gailge agus dúirt sí lom she was like tá trú agam bit dúirt mé cén fá dúirt si bíon trú an dahan de bhúntar i gailge mar is teang go bhar a bhí agus lean si léhí ag rá is teang go bhar a bhí an gailge cén fóga mé a gurí sin a bhúna nach méid postar bit eile an agus an bhfuil mór an postna ar fáil ach lean si léhí ag máslú na gailge lean si léhí ag máslú múntar gailge ag máslú I suppose an airnáil in bhfuil mé ag gurí a bheith ag obair agus just bhí an ic is mó riamh. Yeah, tá sé sin go donna. Má híam do bhíine is na ghilga feinmuid an ic go minic le bearlóirí ag stíine mar sin a bhíns just really droféach faoin teanga agus faoin bhilga. Agus ba muidir léir níos mó mar eile sin ní stéine mar former glór X sa busca ceist ar Instagram agus my dhia like na fraggraí a bhórmar bhí siad docráteá. So inis a chuirde le roií mise pí beag marial ar Stair na hIcke sna meán agus gacróid agus má tá sibh gra féin oh my god chur Sinéad until si ginach ar an animal ic yes tá ceirta goibh rinne mé é sin tá anamar go ama a gom agus is bralam é chahabh ag chur animal sti a viideach nach bhfuil ag tastal. So bharrtaigh mé ar na hIcke animal ic sa tu ginach Stair na hIcke cad ceapan si frí sin na cholíní an maithla Is bralam sa é dentóhain le sin is tócha go méid an focail ic ina animacal baniscanach teis gur consan cléile atá I gceist so Stair na hIcke céad fan géad dentóhain le sin. Gur mágad as an míú ionach sin dúils an múntóir manscoile ionach í hain. So tain an ic a bhád siar agus tá bhí sé le clostal na meán agus ar chlórica talafíse le blianta actually cé nar thulamar faoi go dtí le déanaí Beiidir. So sa sreach cáúil Friends bhí sé luúta ag ceann na chlórica nóir a bhí Monica ag siúil amach le bucail agus tá scéalta arolalas ag dúlra ceapam nach bhfuil cén fá go raibh an ic ag Monica a ríis. Bhí an ic ar Monica go bhistom níor bhreathnaí mé ar an glóir seo le tamil ach bhí mé ar tá mé gáfa le Friends so ceapan go raibh si ag siúlamach le buchail agus bhí sé sa bhanscoil agus níor dúirt sé léhí go raibh sé sa bhanscoil ach ar nóí bhí ise I lár na bhithidí I lár na fihidí so bhí intas an dahan arthaí agus nuair a tháinig sé consolas nach raibh sé ach 7 nó 8 tháinig gannic arthaí and who can blame her. Agus minic a Harlín tú sin inis go háirithe le dating apps agus gachard má híim go sé có éasca breige insint faoi the ish agus an sin buúlann tú le in is spearhell agus tuigeann tú oh god like níl siad coán agus dúirt siad. An bhfuil scéal nó aon mar sin ag chuirde agwibh le cosúla rud mar sin nó an bhfuil sé cloiste agwibh. Buchas le dia níl scéal agam buintach le sin go maith. Mé se ach ar is má rudig sin ó tror cholíní an éan tá sna behidí nach bhfuil duine arolalas a gin a raibh date agus bhí an duine a réisiid ar date lo like ag rá agus a gin sin freiga. So is má rééis sin Beiidir gohfuil fear an éan níos I don't know macánta ná na fear na stát aontathe neadidir cad capan tú bhí sin. Ach an rud eile a bhí le rágam ná so bhí an ic arsúil I Friends an sin is Sex and the City sa séústra bhí an ic ag Carrie an príomh character nóir bhí si ag siúlamach le fear agus hosig an fear ag taspáint na cinál seannos na grá tá an agus ceapan daoine go bhfuil siad an cinál fri feminach lá taniuán bhing se cinál den tuam sin comach cinál ceint conspóideach tá an Beiidir go méid go Johnny seo a bhlé an cúpla nóméid colony so Beiidir go raibh an fear goscailt an duras agus a ggéirí go maiid seisnig í gas gachróidí agus nach méid si ag til airgid nó ruí mar sin.
So cad ceapan si faoi sin agus na seannos na grá. Well, caiithí mé rá like ní aontíom leis an ic sin. Because actually, fáim an ic nuair atám ar chuine le búcail agus ní dhéanann sé iarracht an bille a íoc. But like ní bhistelam an bille a íoc. Tám sásta an bille a íoc agus tám sásta an bille a scara, but just is maitlam nuair a déanann an búcail an iarracht. Yeah. So like tám just ag leir ó mo taithí féin, like, but just is maitlam nuair a déanann an búcail an iarracht. Like obviously, like Tom ag déanamh airgid is feminach mé like Tom sásta an bille a íoc, but just bíonn si jazz. Agus bíonn si jazz freisin nuair a osclaíonn búcail an duras nuair a just is maitlam na seannos na sin. Yeah. Sílam gur ábhar spéisiúil tá an mar dhearrthainn gur feminach mis a cumá agus ceap mé nar thusaigh mé, you know, ag dul ar an dating scene nó péir gur mí le rá go mé ag iarraidh go mé daoine ag gé gaslam agus stuff mar sin, but actually nílam. So it's like ceapam go bhfuil mé gur go mé an fargaigh ar an céad chuine nó an darcen ó péir, but is félam nar a dúiltaíonn fear ligint the rá í gasar dagan díreach mar ar ego. Cad ceapan tú Dúlra? Níl túram an láidir agam faoi. I mean, it's matlam nuair a bhíon, I suppose, flathúlachas I guess, más focail lei sin flathúlachas, níl sam. Má bhíonn siad ag géirí bheith flathúil is ionach an rudéis sin, mar bheith sin níos measa mar méadéis ag géirí bheith flathúil. Curann sé, you know, an dáin sin magrása ag bhibh na dom, you know, tugann sé dom úla, agus tá na húla níos tábhachtaí, tá na rudí eile sa saoil níos tábhachtaí, but rudí ar nós an duris ní chuireach sé sin is seo arm in éon chuir. An sin so Maidir le pop culture agus an hIcke pop culture trééis an city an sin tein Maidirrá go dtí Love Island a gáin strateig níor ratnig mé ar Love Island just honnig mé na snippets ar fád gach srá ar Twitter agus Instagram agus lehéid agus apparently bhí Bert an Olivia agus Sam bhí siúlach le fada agus you know ceap gachtain na groutí den rá le chéile agus an sin just dahraigh Olivia a intin ihaháin agus dúirtí go bhfuair sí an hIcke agus bin deir leis an cadre sin. So Rachel tá anna chuid taithí agus le Love Island, so an bhfuil fiú dúirtú nach bhfuil chumach agat ar an scéalgrá sin ach an bhfuil aon scéalgrá eile a hagans chun cuimhne Maidir leis an hIcke, like an bhór aon duine eile an hIcke ar Love Island. Maidir le Love Island ceapan go bhfuil siad ag gcónaí just ag lurig an céad bhd eile. Oh yeah. Stuff like Tasha go girl like will your head be turned, so like Maidir leis an hIcke I think gur like gur leiscéile atá an sa sin like just ní raibh Olivia sásta le Sam sin an airne or beidir fuair an hIcke because bhí dul ag nach raibh Sam just bhí sé ro jazz so earnta just le cálíní tá siad ag lurig piece of your grit. Agus piece of crack. Yeah, piece of crack, banter. Yeah. Bíonn tú sin ag teastáil ceapam le kind of sprí agus solta bhaint as an cadrih, you know. Yeah, ain't that. Or mar go léir an hIcke ó Curtis. Tá mé sé just ag sin, you know, Irene's ar Magic's the Ulveen's Cafe gotchin, I like céard sa gel. A bhí cool is it. You know, on quote atá gcóí mentioned that I've made you look like a right mug. But bin céard a rinne sé. Yes, that ag an dara. Yeah, literally rinne sé sin gotíach. We're gachtain an Nick Shockas Mora. Yeah. Shockas Mora, bhí sé ag lurig fear fire, looking for a real man. Agus peoch sí Curtis. Okay, so má leanann sibh muid ar Insta is dócha go bhhaca sibh ar scéal le déanaí faoin hIcke. Chur mar an ceist ar leantóirí cad a thugann an hIcke díobh, agus caithfí mé rá go bhfuair mar an méid freagraí rais, agus bhí an chuid acu greannmhara, agus bhí an chuid acu conspóideach freisin. Bhí an ihe is fearr go riamh mo héal agus mé iad a léamh, agus muide caiith freagraí agus iad teachtaach bhí mar go léir textáil ar WhatsApp agus just bhí ancraach a gin bhí sé greannmhara. So táid chun ar taithí féin
a phlé agus cúpla samplaí a thuirtíí in na freigraí a formar ar cúntas Insta. So beidir tusaí mé. So dúirt duine amháin ar Insta gur bhain siad an hIcke nóair nach bhfuil meas ag buacail nó ag cálín don gaeilge. Fear. Agus bhí mar caint faoi sin Hannah ach tá taithí persanta a go lei sin agus mar is tóca go bhfuil taithí persanta ag gach gaeilgeoir lei sin ar an drochóir. So hui mé ar cuine cúpla seachta nó hin. So hui mé go well ar sé mai so ná míach. So hu mar gur siúlód agus bhí scar so sheoladh a bhain so ná bhí bhartha. Agus formar cafe agus humor ar siúlóid an muoin air like onas go maiid sé sábháilta. Ach nó so bhí mar ag play gachwood faoin Stair agus ar nóí chur sé an ceist faoi simena like agus luí mé an gaeilge mar is cuid mór í an gaeilge mo saoil so bhí mé ag tiniu leis a play. Ach cé go nua is a bhí an focail gaeilge amach as na bhéal bhí sé ag argótlam. Dúirt sé raibh an gaeilge marabh literally like nílam ag mága. Dúirt sé go raibh an teanga marabh. Dúirt sé go raibh sé like amú ama. Dúirt sé go raibh Frankíis níos úsáidí do. Tí me like ní comórta seo like ní dúirt mé nach raibh Frankíis úsáideach. Ach an rud is massa a dúirt sé. It's the way it's taught. Agus so it's really like in mo búntóir. Agus is gaeilgeoir mé. So it's múntóir mé agus is gaeilgeoir mé. So nor a dare to it's the way it's taught. You're like coming at me from all angles. Like oh god hey like it's múntóir mé agus is gaeilgeoir mé. Just bhí mé géirí dul dear goháile like ní raibh mé géirí caint leis níos mó. Agus Kate like it's bhí mé like is gaeilgeoir mé get me out of here. Like, That's bralam sin. So Kate Colua is Kate Colua is a hui mé bháil show mé teachtaige agus just dúirt mé bhí sin go bra garbh mai agat ach ar an drochóir ceapan go mé muid níos fearr mar céarde which like on bréige is mó finish mé read. And dúirt sé sin ceir go leir garbh mai agat ach buchas a dia níl sé taréis text a sheoladh thugam sin so fuair sé an teachtaireacht. So níl muid mar céarde. Ranam domar ag gur heol tú teachtaireacht chuige in bhilga iní a grá like toprón ar ní ceapan gur ibrig rudí amach ceapan go muid níos fearr mar céarde slán agus like céard just grammar. Bhí mé gurí teachtar like má haí féin agus an raibh an hIcke agam riamh. Orintanta ceapam an rud a thugann an hIcke dom ná nuair tá buacail beagnach róheas. Agus is rud cinál can spoideach é seo. Mar ní lis go céin fág mín cálí ní mar seo ach tarlíonn sé go minic nuair léiríonn buacail spéis i cálín. Ní bhín an cálín na géirí dul amach leis an buacail sin. Ach nuair nach léiríonn buacail spéis, bín an cálín na géirí dul amach leis an buacail sin. So dearm se tugam vanilla air so nuair tá duine ag an bhádra heas fiú cara no I don't know just bublí ag ceapam go sé vanilla. Agus ceapan go rud éigen beag an níos spicy no like you know rud éigen níos mó ag tastal like rud éigen sa bhreis ag tastal. Onas go méid an cadre kind of spríúil agus rud mar sin cad ceapan sibh. Like fecam se é sin mádra le cálíní go minic. Yeah, tá sé mad agus mádra leis an busca ceiste agus na cín a barlam sin lads bhí sé códeachar cín a rénú mar na cín a bhór mar bhí siad just docráisiúas. An mullam sibh na héistóirí as rudí iontacha i sheoladh thugann mar bhuiine mar fad ansult asú go léir. Ach an rud a chur mé goire ná nuair a current lad pic suas go leiscail ar dating apps lei aigen like dó
agus iasc mór na láfaige. Like cad ceapan siad go bheici cholína go dhearthaí siad le hain, oh yeah, tá ri gur dul amach leat tuis go bhfuil iasc mór go, like what? Níon sé cíal? No, déon lei sin is fulamsa éisc is brail le mo bhuail a bheith ag íoscrocht ach nó ní hatníon silamsa a bheith ag brathnú ar éisc in chur nó ar íosc tá siad sláibí agus garrad. Is bralam a bheith a bheith á nithe ach ag an amcéide. No, is fulamsa an cean sin freisin le cén fá a gapach siad go méid sé sin tairing seach nó mailseach le haáí den éoncart nil sam. Cé coádas atáhaid a caint faoi picture agus dating apps. Cur duine aigen freigar isteach dúirt si go fáin si an ic nóair nachhfuil ach group pics curtha suas ar Tinder acu. Oh yeah. Agus cap mé just script sin an rud is fear riamh. Like currn sé an TikTok trend a gwibh na dom. You know an cean ní ach mé riamh burt card a dahúla. Oh lena céile. Caiithí duine amháin acu a bheith gcóí rána. Like sean gohfuil sin mí canálta ach is léir nóair atá nóair nachhfuil ach group pics curtha suas ag duine. Tá siad an duine is grána. Tá sé sa léir nóair nachhfuil si tása like féin pic nó pic an éonar a chur suas like is léir nachhfuil si tása lo féin. Yeah, agus you know you took fake and turn Tinder like a geary like eyebrow mock K atá on you're like I'm post that on like Tashy Jacker. So sure knows where's Wally, you know? Oh, Sinéad. Ag an am céine maithíom trua má sin an aibtá acu. Yeah, you know, like it's five sin I hain because like céim fá nach mé ha waníach galore green graph I mean beamage galéir is socha you know agloch agus imneoch faoi rudi chuirús ar lína agus is socha beag an self-conscious nílas agam cin fo go goige thoir sin ach you know it's more an true é nach mí an daoine you know sós a cean a chuir suas you know díobh hain in a éonar buise leún of J by mé an a bhaid gach duine you know muína glóir chun tetar éonar chuir suas agus ní bhaid an aib sin agam. Yeah. Nach mé an lá sin go hinnta gur fád. An ra ein céin eile ón musca ceist a haan libh. Cean a haan go mórlam san ná bhí cúpla freigraí bunathe ar emojis. Oh, yeah. So like dúirt cúpla daoine go thugan emojis an ictíh. Like daoine ag úsáid an umracha emojis agus daoine ag úsáid na monkey emojis. It's random co-specific sin like yeah but yeah no take a minute. You know what like on monkey le lava os chorsúlia like yeah it's bro lumsa eat shit bottom is eat shit me hain but like tá like actually tá scale like Abermake but like Iriam faragach nor sweenaware like nor being sweenaware like tá sé. Anyway, sure, look, níl rud níos massa ag fáil emoji arás ó múfcail agus tá éis an méid iarracht a chur isteach ag sheoladh text. You know like on text nuair fáin tú cabhar ó de chuid céarda chun an text a scríbe ach and then sheoladh sé emoji arás. Spíonn tú like bin cean den a freigraí warmer chromá just daoine grán ar nachhfuil an Dinna bhfuil siad ag textáil gomá ag textáil arás, but tá sé spéisial mar ceapan ghfuil stílanna textála difriúla ag gach duine. So nuair tá tú gurí aithne chur duine trí takes an tá sé co-jackar mar tá stílanna difriúla gach duine agus buinean daoine úsla just text nags mí man hoisiiltá i mealaí difriúla comá. Yeah, den tóna sin like I know lumsa ní caham an méid sin an ar mar goáil am léana is ar chaid me is a chaid mé an airí agus maihíim ceonta orintanta teis nach gaim a méid sin ama ar mar háhan ach maihíim nachhfuil si go máilthaid a cean á orintanta is tócha gur excuse tá an sin le bheith you know go donna maidir le textáil
duine bhfuil tú a caiintló, but nó tá nósanna ag gatainna maidir leis maidir leis na meán mar dúirt tú. Ní bhíam se ar na meán cumanna is a bhí mé agus Ariam weme ach gan am céna mohím gohfuil se gomátit ó am go ham agus orintanta bíon nuair a hála na thuirthe Jane glasola héadú ará mí i mí an bhharrta mé an méid sin am ar lína agus ar goáin ach ní dólam go mí se go leid a cean so bud ag an am céine ní bhíon daoine orthe go má ag téáil in éair agus bíon se sin Harbh chuirte seo arm so tem. Ceanháin eile a haanlumm comá ná sin like seo cean in a pet peeves is mailto agam go generalta faoi daoine níomháin just an éic ach le cóirde le daoine ar na sráide like le aonrad nuair caitheann daoine sealaí ar na sráidena like ní léon gá literally níl aon gá mas féidir lom sa a héile bhharcdal gan é sin dhéanamh orháin is féidir le na héile bhharcdal gan é dhéanamh comá Tá sé lofa Tá sé lofa Bhí cúpla ceann bunathe ar COVID in éideag agus Bradford. So like dúirt bhí mé gaiire chuoine leis an nóir le mé seo nuair déir siad sin the new normal. They're aon duine sin. Yeah, like it's mentoring with galéir so like nuair bhí mar ag teachtaireacht ar scoil i mí Manford. Agus like bhí ar an like na máscanna cáthab agus ar lábha ní like gach like I don't know cúpla nóméid bhí gachta ag rá well that's the new normal. Bhí mé dul as na meabhar like tam cócríicthe le Saoling dá mé cluthe óla nó ruidir cinnt it's like choke shot ga cuaircluisian tú an frasa new normal tá an Is sto go goileann leanúint rainis a Rob of Ralin leirt méil ar na freigraí a bhórmar sa busca ceisisin ar Insta go Joní norm ar bhí na freigar ar fád go hiach. Ach tá ar an cúpla deile a phlé dúach sulla gurnmid creek leis an glór agus rudháin atá ar dhéanamh náisiad na seachtainna. So is rudí seo a dhéanamid ar Podchraoladh nagaelgals ar gach agrán agus táid géirí taú le cólachtaí agus cúntaí agsúla is déal na Gaeilge agus féidir cólachtaí éireannacha agus cúntaí éireannacha comá. So an cean a ranigmuid don seachtain seo ná Irish Glow agus is cólachta seo a dhéanamh anna chuid airí in Gaeilge agus cínatá buinte le héireann agus tí si go hálan ar fad. Agus is féidir libh iad na leanúint ar Instagram agus tá nasc ar chuig a sibh gréasan an sin comá. So bhulhingdíobh dul agus rudí ceannach ón cólacht sin beidir do rudí na nolag agus brentanas nolag. Sin an méid ó muidna aniu, gur míle maithí gaibh as bheith ag éisteach linn, bé an Podchraoladh le clistal gach coicís ar an céadín ar Raidió Rí-Rá, agus bé sé ar fáil ar Spotify agus ar Apple Podcast gach coicíse an lád ar gcionn ar an deiridín. Is féidir libh muid a leanúint ar Insta, @gael_gals, is féidir libh muid a leanúint ar Twitter, @gael_gashi, agus is féidir libh like a hortún ar Facebook, gaelgals an tanm atá ar leathnach. Agus mas rud é go bhfuil si bh irí teachta teagmháil is féidir linn ríomhphoist a sheoladh muid ar gaelgals@gmail.com. Slán a cuairde. Gur míle maigibh slán libh. Slán!